Sentru Estadu para a Pás no Dezenvolvimentu, SEPAD, hamutuk ho Uniaun Europeia, enserra projetu reforsa kontabilidade governu ba pandemia COVID-19, liuhusi promove liberdade no asesu ba informasaun iha Timor-Leste. Serimónia enserramentu ne'e realiza iha edifísiu SEPAD Bidau Akadiru-Hun, Dili, kinta-feira semana ne'e. Diretór Ezekutivu SEPAD, João Boavida, esplika, ohin ne'e atu enserra projetu ne'ebé finansia husi Uniaun Europeia ba tinan rua ho balu, hamutuk ho SEPAD, hodi hatán ba liberdade asesu informasaun parte sosiedade tomak durante pandemia COVID-19 nia laran. Hanesan projetu ne'ebé finansia husi Uniaun Europeia ba tinan rua ho balu, hamutuk ho SEPAD, hodi hatán ba liberdade asesu informasaun husi parte sosiedade tomak. Iha tempu COVID, ka iha tempu susar laran, ka iha krize ruma mak tuirmai karik, ita nu'udar sidadaun timoroan, ita hatene katak iha ita-nia Konstituisaun, iha artigu 40 iha ne'ebá, mak loke dalan ba ita hotu nu'udar sidadaun timoroan atu iha direitu atu hatene, atu husu no simu informasaun husi órgaun soberanu, órgaun Estadu nian, atu nune'e ho informasaun ne'ebé ita simu, ita bele uza ba hodi hadi'a ita-nia moris iha nivel komunidade, nivel munisípiu nian, ho nivel nasionál nian. I ba na'in-rua sira, liuliu ba funsionalizmu públiku, projetu ne'e mós ajuda atu hatasak, haklean sira-nia koñesimentu kona-ba obrigasaun sira-nian atu fó informasaun ba sidadaun sira, bainhira sidadaun sira husu. Ne'ebé rua ne'e tau hamutuk mak la'o tebes iha prátika, iha ita-nia moris loroloron, saida mak ita halo, ita iha sidadaun ida bem informadu liu, i ne'ebé bele hamriik hasoru fali governante sira, atu husu ba sira atu sai responsavel, atu sai transparente, atu sai akontavel, bainhira sira hala'o knaar nu'udar governantes iha nasaun ida. Ne'ebé eventu badak ohin ne'e atu taka projetu ne'ebé ami SEPAD simu ho finansiamentu husi Uniaun Europeia. Orsamentu hira? Orsamentu besik 700 mil dólares americanos. Ya, se tau ba dólares americanos, 700, besik 700 mil. Ya. Entretantu, Embaixadór Uniaun Europeia, Mark Frederick, sente orgullu tanba bele servisu hamutuk ho partisipa iha serimónia enserramentu projetu atu asegura governu nia kontabilidade ba COVID-19 no kria liberdade informasaun iha Timor-Leste. Enkuantu totál orsamentu ba projetu ida-ne'e hamutuk 700 dólares amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.